Okay, so এতিয়া আমি 2020 অহা questions খিনিলে move কৰিছোঁ. This was the previous year, the previous most year for the students who are appearing this year, 2021 appear কৰা students কাৰণে. So put some importance and see the questions. Uh, initial questions খিনিটো মই কৈছোঁ, the initial questions are not difficult. How are vitamins classified? তোমাৰ how are vitamins classified? Name the vitamin responsible. এইখিনি questions আমি biomolecule chapter usually পঢ়োতে আমি এইখিনি বস্তু মন কৰিমেই, right? So তোমাৰ vitamins classification already আমি কৰিছোঁ. Water soluble vitamins we have here and fat soluble vitamins. So water soluble vitamins খিনি and fat soluble vitamins খিনি separately ইয়াৰ বিষয়ে তুমি পঢ়ি ল'বা. And এটা বস্তু example মই যেটো ক'ব বিচাৰিছোঁ, see মই আগতেও কৈছোঁ যে আমি এক্সাম্পলছখিনি একেবাৰে নেগলেক্ট কৰিব নালাগে. We have to keep importance, we have to give importance to the examples as well, because questions যেনেকুৱা হওক কিয় আমি এক্সাম্পলছ দি দিলে আমাৰ মাৰ্ক চিকিউৰ কৰা আমাৰ এটা মানে লাইক প্লাছ পইণ্ট এটা থাকে আমাৰ ওচৰত, এক্সট্ৰা মাৰ্ক নহয়, আমাৰ কাটিবলগীয়া বস্তু নাথাকে তেতিয়া. So it is how are vitamins classified বুলি কৈছে. You are not touched anything regarding the examples, but তুমি যদি লিখিলা, suppose তুমি ইয়াত লিখিলা যে water soluble vitamins are there, water soluble vitamins আছে, আৰু তাৰপাছত তুমি এক্সাম্পলছ দি দিলা ভিটামিন বি এণ্ড ভিটামিন চি. তো আমি যদি এক্সাম্পলছ এনেকৈ দি দিব পাৰোঁ, দেন ইট উইল হেল্প আছ. অ'কে, লাইক water soluble vitamins আমি জানো. ফাৰ্ষ্ট অফ ফেট soluble vitamins এই ডেকা ভিটামিন বুলি কয়, যিটোক DEKA, এইকেইটা মনত ৰাখিবলৈ ভাল হয়, DEK আৰু A. চ' এই চাৰিটা ভিটামিন কি হয় একচুৱেলি, এই চাৰিটা ভিটামিন হয় আমাৰ ফেট soluble. ডেকা বুলি ক'বলৈ ইজি হয়, ডেট ইজ ভিটামিন এ, ভিটামিন ডি, ভিটামিন ই এণ্ড ভিটামিন কে. অ'কে, চ' এইখিনি বস্তু আমি চালোঁ. তেনেকৈ তুমি বাকী থকা ভিটামিন বি আৰু ভিটামিন চিটো আমি কি বুলি কওঁ, ৱাটাৰ চলিবল বুলি কওঁ. অ'কে, চ' such type of questions have come. আৰু এইটোতো মই কৈছোঁৱে. অ'কে, this was an important question. Important structural and functional units, differences between DNA and RNA. So differences between DNA and RNA যদি আমি কওঁ, structural and functional, that means first thought differences খিনি structural কি difference আছে সেইখিনি আমি ক'ব লাগিব, and then functional. এইটো বস্তু biology টো পোৱা হয়, and then in chemistry also in the biomolecules chapter we have. So basic একদম starting অতে সবে জানে যে DNA is a double helix. Okay, it is a double stranded helical structure. ঠিক আছে, DNA structure টো কেনেকুৱা হয় we already know. তোমাৰ it is a double helix. Actually এটা এটা double helical portion, তোমাৰ double helix হয়, it is something like this, of this kind, এনেকুৱা হয় অকমান বস্তুটো. Okay, so something of this kind. And but that is RNA is a single helix. RNA এটা single helix হয়. RNA is just, it is like a single helix. মই just rough মই diagram টো বনাইছোঁ. So এইটো আমি difference আমি গম পাওঁ যে তোমাৰ DNA is a double helix and RNA is a single stranded helix. Okay, single stranded helical structure. আৰু এটা বস্তু আছে DNA ৰ বেছ গিটা, যিমানকেইটা নাইট্ৰজেনাছ বেছ আছিলে আমাৰ এডিনিন, গুৱানিন, সাইটোচিন, তাৰপাছত তোমাৰ থাইমিন বেছটো তোমাৰ কি হয় DNA ত থাকে, but uracil is present in your RNA. that is the difference আমি জানো. So structural differences আমি এইটো বস্তুৱে ক'ব পাৰোঁ যে বাকী বেছ গিটা আছে কিন্তু ডিফাৰেঞ্চ আছে থাইমিন আৰু ইউৰাচিল. থাইমিন আছে DNA ত and uracil আছে RNA ত. আৰু ফাংচনেল ডিফাৰেঞ্চেছ বুলি আমি এইটোৱে ক'ব লাগিব তাৰ ডেফিনেশ্যনটো একচুৱেলি, যে DNA কি ফাংচন চাৰ্ভ কৰে. মেইনলি আমি জানো DNA কণ্টেইনছ হেৰিডিটাৰী মেটেৰিয়েলছ. ঠিক আছে, DNA চাৰ্ভছ এজ জেনেটিক মেটেৰিয়েল. অ'কে, জেনেটিক মেটেৰিয়েল আমাৰ থাকে জিন, যিটো জিনৰ পৰা মানে তোমাৰ জেনেটিক মেটেৰিয়েল আমাৰ হেৰিডিটাৰী, আমাৰ এনচেষ্ট্ৰেল আমাৰ প্ৰপাৰ্টি ইনহেৰিট কৰে, আমাৰ যিটো এনচেষ্ট্ৰেল আমাৰ DNA আমাৰ সেই বস্তুটো থাকে, তোমাৰ যিটো আমি জেনেটিক মেটেৰিয়েল বুলি কওঁ, যিটো আমি আমাৰ ফ'ৰ ফাদাৰ্ছৰ পৰা ইনহেৰিট কৰোঁ, সেই বস্তুটো DNA ত থাকে. চ' DNA সেই বস্তুটো হেৰি কৰে, তোমাৰ কি বুলি কয়, ট্ৰান্সফাৰ কৰে ফ্ৰম মানে পেৰেণ্টছ টু অফ স্প্ৰিংছ, তোমাৰ সেইটো বস্তু ট্ৰান্সফাৰ হৈ থাকে. চ' সেই মেটেৰিয়েলটো DNA ত থাকে, জেনেটিক মেটেৰিয়েল তোমাৰ থাকে DNA ত. তাৰপাছত তোমাৰ RNA কামটো কি হ'ল, RNA actually converts information stored in DNA into proteins. এতিয়া DNA যিখিনি ইনফৰমেশ্যন আমাৰ থাকিব, সেই DNA থকা ইনফৰমেশ্যনখিনিক প্ৰটিনলৈ কনভাৰ্ট কৰে কোনে, RNA. দিছ ইজ দ্য একচুৱেল ৱৰ্ক অফ RNA. আমি যদি টেক্সট বুক পঢ়িছোঁ তেতিয়াহ'লে আমি দেখিম যে RNA আৰু ডিফাৰেণ্ট কাইণ্ড, কিছুমান তোমাৰ মেছেঞ্জাৰ RNA আছে, কিছুমান বেলেগ তোমাৰ ৱৰ্ক আছে, কিন্তু এজ এ হ'ল আমি থুলমূলকৈ তোমাৰ কথাটো ইমানটোৱে কৈ থ'ব পাৰোঁ এজ এ হ'ল যে RNA তোমাৰ কি চাৰ্ভ কৰে, RNA কি কৰে, যিটো DNA ইনফৰমেশ্যন থাকে, যিটো জেনেটিক ইনফৰমেশ্যন বা আদাৰ ইনফৰমেশ্যন তোমাৰ DNA ষ্ট'ৰ কৰা থাকে, সেইটো বস্তু RNA কনভাৰ্ট কৰে প্ৰটিনলৈ. Okay, proteins into our body, then it is being used by our body. So this is the functional difference. So the question was actually write down the structure and functional differences, and the question was only of 2 marks, I remember, if I'm right. But কথাটো হ'ল যে আমি যদি properly structural differences খিনি separately and functional differences খিনি separately আমি যদি mark কৰিব পাৰোঁ, then it will be helpful, because examiner question to correct কৰোঁতে তেতিয়া সুবিধা হয়. Okay, this was all about this. And then the next,
So the next question is, what is the basic difference between a nucleoside and a nucleotide? So এই দুটা বস্তুৰ মাজত আমাক ডিফাৰেঞ্চ ধৰিব কৈছে এটা নিউক্লিয়ছাইড আমি অলৰেডি গম পাওঁৱেই যে যিটো আমাৰ বেছ থাকে তাক যদি আমি সুগাৰ মইটিৰ লগত এটাচ কৰাওঁ মানে বেছটো যেতিয়া সুগাৰ মইটিৰ লগত এটাচ কৰে আৰু সুগাৰ মইটিৰ কি ফাৰ্ষ্ট পজিশ্যন অফ দ্য মানে ফাৰ্ষ্ট কাৰ্বনটোৰ মানে নম্বৰ 1 কাৰ্বনৰ লগত যেতিয়া তোমাৰ এটাচ কৰে তেতিয়া আমি নিউক্লিয়ছাইড পাওঁ ঠিক আছে তাৰ পাছত নিউক্লিয়টাইড কোনটো আছিলে সেই নিউক্লিয়ছাইড যেটো বনিলে মাত্ৰ তাৰ পাছত ফসফৰিক এসিডৰ লগত যেটা আমি লিংক কৰি দিওঁ ফসফৰিক এসিডৰ লগত যেটা আমি লিংক কৰি দিওঁ তাৰ পাছত ৰিজাল্টিং যেটো বস্তু বনে হেতু হৈছে তোমাৰ নিউক্লিয়টাইড আৰু তোমাৰ এই বস্তুটো আই থিংক ইফ আই এম নট ৰং ফসফোডাইএষ্টাৰ লিংকেজ বুলি কোৱা হয় এই লিংকেজটো যেটো নিউক্লিয়টাইডত এক্সিষ্ট কৰে প্লাছ তোমাৰ এটা বস্তু মনত ৰাখিবলগীয়া কথা যে ফিফথ পজিশ্যন অফ সুগাৰ মইটিৰ লগত নিউক্লিয়টাইডৰ তোমাৰ ফসফোডাইএষ্টাৰ মানে ফসফৰিক এসিড গ্ৰুপটো তোমাৰ এটাচ হয় যেনেকৈ ফৰ এক্সাম্পল ইফ উই সি হিয়াৰ ইন দ্য নেক্সট ডায়াগ্ৰাম গিভেন বিলো ডায়াগ্ৰামটো দেখুৱা আছে okay the diagram says that the diagram says yet amar this is our nucleoside actually nucleoside to ami individually amak jodi nucleoside definition kora we can just make up to here iman to loke diagram to banale hoye jay okay this is what I have shown duta side pra nucleoside etu hoy yat dekhiso ami jeto amar sugar moiety this is our sugar moiety etu amar sugar moiety to hoy etu ei bostu to okay ei bostu not okay so this is our sugar moiety ei bostu to amar sugar moiety to hoy etu and here tomar base eta attach hoise primary position a carbon position eta base attach hoise right so jetia a base to attach hoise then this complete thing becomes a nucleoside again this nucleoside a bostu to yat draw korilu then in the fifth position jodi ami phosphoric acid group to phosphoric acid group no actually tomar proton kita remove kora hoise okay yat OH tomar remove kora hoise mane diagram to ami gom paiswe phosphodiester linkage use kori phosphoric acid tomar sugar moiety logot jeta yat kora hoy titia tomar the resulting jetu compound bone that gives you your nucleotide. So I hope this video will help you to carry out your analysis, and I hope it has given you a brief idea about the different types of questions that have come in the previous years. And আৰু মই আশা কৰিছোঁ যে তোমালোকে এই ভিডিঅ'টোত মেনশ্যন কৰা ইম্পৰ্টেণ্ট কথাখিনি মন দিবা এণ্ড তেনেধৰণে ষ্টাডি কৰিবা বস্তুখিনি work hard, take care of your health, and wishing you all the best for your exams.